geldiniz. Hoş bulduk hocam. Şimdi siz yaklaşık olarak 2-2,5 aydan beri bizim protezi kullanıyorsunuz, belki daha fazla. Şimdi hazır bir kontrole gelmişken ben bir yorum videosu çekeyim dedim. Buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bu hastalık, horlama ve uyku apnesi size neler yaşatıyordu? Bunları anlatabilir misiniz biraz? Hocam 2 yıl önce ileri derecede ağır uyku apnesi teşhis konuldu. SPAP makinesi aldım. Ve ben bu SPAP makinesini bir hafta dahi kullanamadım. Ne oluyor peki? Ne gibi sıkıntılar yaratıyordu size maske? Hocam maskeyi ben o verdiği hava basıncının karşısında duramıyordum, yani çıkartıp atıyordum. Ama 2 yıldır da uykularım da kabus oldu. Yani derin uyku diye bir şey artık yoktu 2 yıldır. Hep böyle koltukta, ayakta uyuyordum ama yani yatakta düzenli bir uykum yoktu. Peki gün içinde bu hastalık size neler yaşatıyordu? Ne yapıyordu mesela? İşinizle alakalı olabilir, özel hayatınızla alakalı neler yapıyordu mesela? Hocam bu bütün vücudumun ritimlerini bozuyordu. Yani kalp ritimlerimden tutun ki yani tansiyon hastasını bile doktorum buna bağladı yani. Evet. Bu makineyi kullanmamı, başka türlü çaremin olmadığını söyledi. Ama ben bir türlü alışamadım yani. Belki kullanılabiliyor ama ben duruyor makine. Evet. Sonra sizin takip ettim hocam. Böyle bir şey olabileceğini. Yani taktığım gün hocam benim sabahlara kadar dilim kuruyordu. Nasıl böyle şeker hastası olan insanlar, ya o dilin kuruluğunda ben zaten uyku uyuyamıyordum. Şu anda bu protezi taktığım zaman ağzımın içi hep ıslak böyle. Evet. Yani düzenli bir uyku alıyorum, uyku kalitem. Hatta kilo bile vermeye başladım hocam. Ben fark ettim. Aynen. Peki kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Uyku atakları oluyor mu artık mesela? Nasıl Kesinlikle oluyor? oluyor hocam. Evet. Yani onu bazen unutuyorum takmak için. 2-3 saniye sonra hemen uyanıyorum hocam. Hemen fark ediyorum yani. Onu takmadan kesinlikle yatamıyorum. Çok sağ olun yorumunuz için. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.